Imashinalla tukuykuna, ñuka shutimi kan Jaime Pastuña, Ponce Quilotoamanta. Kunanmi ashaguta políticasmanta parlashun. Decidir por quién votar no es una tarea sencilla. Kikinkuna yachankichik imashinatik kunan kajun ñukanchik ayllukunapi. No lo es en ningún parte del mundo y mucho menos en nuestro país. Un país que con sus perfecciones, imperfecciones, colores, tradiciones, culturales, chay kashkachinchikmi kan. Kunan ashtawan kikinkuna rikujunkichik imashinata ñukanchik ayllukunapi políticoskuna shamunakushka paykunapak propuestakunawan. Chaypika wakinkunaka sumakta, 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 sumakta parlanakun. Paykuna ni tukurin wakinpika wasikunata kushun, yachana wasikunata shayachishun, kanchakunata rurashun, carreterakunata chayachimushun, bonokunata kushun, wakchakuna riku tukunka. Chayna nikpika kikinka imata ninki, ñukapash creini, ñuka nini chayman votota kusha. Wakinpika shamuy tukurin matrokunawan, calendarioskunawan. Kunan watapika kari warmikunami concejal, junta parroquial, alcalde tukuna munankuna. Imamanta chari kikinpash yachanki, ñukapash yachani. Kaymanta shuk niki negocio. Kunanka politicata kayta rurashka negocio, kullkita maskanakun. Shinaka kaypika mana alli kanchu. Chay candidatota rikukpika ashtawan ama votota kayman kupaychu, mana alli kan. Kutin shuk ishkiniki populismo ashtawan famosokuna tukuna munankuna. Kullkita charin, yapa yapa kullkita munanakun. Ashtawan chaymanka mana alli kan. Ama sitapaychu. Vocación, kaypika tiyanmi candidatos de verdad llankana munankuna wakchakunamanta, comunidadkunamanta, parroquiakunamanta, kayman sí. Chaypi rikuna kanki kan imashina kan chay candidato. Preparacionta charin, shinaka kayman. Alli kan. Wakinkuna tiyan, chuskuniki. Kay. Mana yachan imata rurajukun. Chaypika katin kayka mana alli kan. Kanpa conciencia kan kashkata ama fósforo cajitawan cambiapay, ama calendariowan cambiapay. Van bajando por el cerro Cuyayay, ha llegado el Inti Raymi Cuyayay. Van bajando por el cerro Cuyayay, ha llegado el Inti.